Sangpui nu. Sangpui la. Insunga um na ta. Ama koi ong hichi? Ama hi ong, ka chanu hi chu, atah pen hi chu. Ahile a u um a ipi ti dan a Sangpui nu natiu ham? Ama chulai a umlou, mun chom a gampam a lekha sim a um jeh a le, veng sung mi hon koimacha na helou jeh a le, Sangpui nu, Sangpui nu eiti uva le, hitia hi Sangpui nu tia eihet u tahi. O, Sangpui nu, cha sei ngailou nei hi koimacha dingin anop chom pon. Ipi hile, ka chapa lhasetna lou ding meimei a hung kahi e. Ka mounu chu nahinpi tan. O, na chapa lhasetna lou ding meimei a hung dan nei chu le na. Ahilou va. Anu la umlou, apa la umlou, apa neo le kin kahin sin lhon hija. Sei la ngailou va. Sangpui tailou midang umlou abahsah hi me. Chuchu ahile phata chu, na chabel chu gangchel in kidopdoh in lang, chedoh jeng tang. Sangpui nu, na kihamitsah ne. Nang hitia chu houthei mihem kahilou pi. Phale sile, kei hi Chandel District pumpi a nungah hoipen a nakihe chu kei hi kahi hi chu. Chandel District Miss Good chu kei hi kahi hi chu. Nahe nam? Oh, nang Chandel District Miss Good nahi le. Kei hi State Level Miss Good kana hi hi chu. Nahe na? Na chabel kipoh in lang, kinung che jeng tang. Gangchel in kichedoh. Nang hitia chu houthei kahilou pi chu. Na hinkho na chanu chu nakoma kikoi den jeng tang. Kichin. Na chanu chu ipi a nakingai, nakihisah ham, kanuijat sah a.